رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا أقام الله دولتنا على شرع لعل يا سبحانه وتعالى يا ربي أنك ما أغنى نجلي كسيرا كما نعت نوران خاجري الله ينبا خمها على حقول لبرول لغني هراخو نيا قول سرو يا ربي تكفوف دبارني أنا سلولي أنا ديغو من لغا أنا كوني قال صحبة إذا دروغوتي سوي قالوا جموندي مقبة oda sidu woli de gumel laga na kunyi agaro bismillah ide be ken gondi oda almaminu kha qaramogonu oda kha kharaga na kha kunyi birambe khaga bugu kha palasinga nan dunge na kinoya oda allah nyaga subhanahu wa ta'ala kamanenga gati sorohilli kubega no ga me khanu allah dangani ngi walla sirangu re kota kebe sirangu gantana gati allah sirangu da allah nyaga subhanahu wa ta'ala allah gani londi ndo ke Allah gano da kharondi ken silangure ken dangi halle mare mu ko khaga to mo kobe gelli wuri me xenna khato sheikh ngi ya ko man Allah wara masasa kun walla nati gelli wuri me xen sikko ala lahi du mutuna kine khaynan tiri ni ay gana har daga koina miga sageri ni khati nan no dun kullahu haraga yana tampille minitiya haraga yana tampille miniti wuriya migala no dun kullahu laga na kine khay kellahidu ade khalle laga la timmandi ona sheikh adam tunkara ona kharaga na nuwari abe ganya sababu allah halle no kinya ke palasi ay rokundu o allah nyaga na subhanahu wa ta'ala baraje be allah ga sahana allah ga tola kumana kem baraje kem balle ono ka hon khirsul laga oni kunyi sa sire fa basire ay sa khan kallanu fa ba kallanu ni ya khanjil laga na sura ken ni sere suwa khirse be go kana na jama kiraga na gesu ayano haba abu musa amara haydara alo ka hon khirse abu fatima ishaqa toure khawaire kendo se mukubenu ga giri francina le ayaga no imam ibrahim tunkara ayaga no akhi mustafa sumare ayaga no akhi ismail sago odi kuni kumbenu ga giri francia na le ketta khiraqina le tawe gambiere alo akhi no benu ga giri gelli senegal amara na la wara sidibe na la wara bachili oda khasuraga na khasukuni oda ko enan ko laga ni kuni khati e hagiri takhira keke bo wagira gelli so bay gado batte o gari ni sasa khati hagiri ko ina mudiru khoren ba kenye muhammad fode gumane oda kuni aga tewe kebirano gondi o almami ayaga ne kharam musa samura aga hakinya sasa takhe ken gondi odi sukunya resu o garan to hono ngano gaman to ko ona danya batte inshallah watne cheikh ndangani diga menta gillono watna bismillah no no kullu khube gama ga adon warne be gama hakata debe ke bodi soba ke o dangi do alhamdulillah makati sefe kitana nako ani suka humi yani ya sefe baninga o alla nyaga na subhanahu wa ta'ala alla ga dola haka umere alla ga no kam jannatul firdausiya yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين. ore alla tiga na alla nyaga ganno nyana ko moy fubeni galla tiga na neman imbirenga iga seberini jarebi yumbirenga o salli faren kamari sahabani adi dunkoni ade sere wosere ga ya khadiya mawundi en kota
Allah gannin daga sukapa annabi jama yawm al-qiyamah ore Allah nyaga hamide khotale lihiye aga sirsuya oga Allah kanyai wa anna al-masajida lillah Allah ganno daga hammini ngurugindini Allah ganne boguno kunyana oda khasudana jarebi yuntongo ore Allah nyaga wutuntu Allah ganne sahakinni na watunya jare watuni ya julbu yampe ore Allah nyaga golle kala ganne ragana nanya khalisan liwajhillah na hinno karafuru na nyampi maga na firdausil a'la na kenyo di sebetiranga amin ya rabbal alamin ore aywa sodiyelu ore rakuni aywa na utudde bugume o faba ore Allah nyaga Allah ganne breke rono di winga na legeri mo sire nyongo di danga na debeke kura kitenga ya rabbal alamin odo almamin kuni ibeni gere misiden polla qengunyo kane beti bo gari deberi Allah ganni ragana Allah ganne ma gemmeritini na sebeti yakinoyi no fatindi Allah batten kamma ya rabbal alamin o akhi kebe gere kesu sababu noriti debekay akha khube oge kefi silama runga khahu ado silama run kapallemaru kenya gani al akh adam tunkara ona kuni asiyatu wayasiyenga mogobe ade ke wakati programme adalla gelilen ki gemeri onanya dome ke khibare alhamdulillah ogera sare kanga na sarano ngori na akhini ngori ana fotallantinto khanuyenga kebe godana ka angana lensiren sara ani khairi nya futunu katti debenga kenya nya sababu ake delegation ngirima France na nyada batenga aywa khagere marana warakille be kamaya ado Allah nyaga Allah ganna golle kiragana na kapekebe godana kana sebetindi na jiri agere ke khairi be futurini baraje sugana kite ku conference niya ataqengey bona nya sababu nga khadi Allah ganne hajuni ne hammini sujarana kendangi empalle suba ke gado gemalle maru doronta ru khempa kagere jigandu beni perendi kagere tammisebe basu Allah de be su khalle ngori Allah ganne be su tugana khade kha wakati ni ndaka gollungara Allah ganne ragana be su danga na wara mije nga yawmal qiyamah o mani beni ga sorene gelli wuro angana tangi suban pomperendi ni anne de berni gelli wuronya iga wuyanya gonde girnan kannenga Allah ganno di tugana iga yimbebe ga iga sorenete Allah ganne ikisini nodi tanga yawmal qiyamah nyimbenga ya rabbal alamin saga silolo fa basile delegation be aywa igo kane khibarenga aywa delegation ke yimman kengeni o fa ba amara haidara ore Allah nyaga Allah ganno da korosinya di wakati ndi gollun suwara ado saga silolo fa basile delegationi aywa Abu Fatima aywa ada Sheikh Mahmoud ada Abu Hamza fu beni gedi gollundi wakati ni ngara Sheikh Ibrahim Shuaib Allah ganne besu tugana na besu sire sagandi katti kore na turna kena timmandi ona aywa samuran kunyi stv ona kunyi agedi wakati nde fofo suwara alo delegation be giri Senegalia asuga barake nonga Allah ganne besu tugana dina ke ogana kefi aga timmene ko innan ko ni kunyi oduguta sasa bane asutengi yere gadi na utu mudiri gumane ado faba aywa samura ado sere suge giri ko ina nalli Allah ganne besu sire sagandini Allah ganne gollu ko suragana ni wara mawazinu hasanatinga yawm alqiyamah allakum nemulla miniti dantantono no simmandi hadise yay min ahadisi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam hadise kente sefena sukama nsefena hadise ke joppadinya kama النبي صلى الله عليه وسلم يقول لكتي النبي عليه السلام ننت النبي دا متى ساعة أتى النبي دا دون قل كان كوتا دون قل كان كوتا النبي وجي عليه السلام أفل أريا تترندين دانا نكوي النبي تادن عليه الصلاة والسلام عندك كان تاغو كمغو نمولا نسيكي كباني يا كم duna gilli kan kota ay ande duna gana giri yawm alqiyam anda kanita ko kammo simme ma kan qawana besu hammi christian de leminen sun qawana hammi ke la harakota arini asikka sunte kallenya lino geso ago bako kanin no o beni fay miside ke o sutto nyani nanti furu na'am alla de kenya ko subhana أتى النبي لنا إنك ميت وإنهم ميتون النبي فرنيا لنا أمبا يبرني مفرنيا أنك الله أمبا بأنك الله ما أنك الله
osukallaya ogatelle alla gemalle maru sikka sunte sere suda kharlenki yogoni ankara khari uroke yogoni ankalla khari kumbene yogoni ankalla me turu linin kedan kenga kankota wallahi ani ma muqenyantetu anqantetu kenyan salafu salihun yakongo nanti ya ibn adam inma anta ayyamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk empaba atimma ati bitonjatu kuna nyimmeyay ma ati daru na nyimmeyay kumbene na nyimmeyay ati kota suga dangini fo yankutini bakangu yinga anga tintono kallenga nautu sugubake nalla wara sasa eringa kebege dangi adandan korella tondi bakame anta kembira nan bira no anyeme akuti bakam bira yinga segoni nga kebege dangi mpaba anta kumbira na keta adandan korella tondi bakame miniti ni bege dangi adadan korella tondi bakame uron pagarono ade fo bagangu yinga ampai tintono kallenya fa idha dhahaba yawmun ko tanda bagangu yinga dhahaba ba'duk fo kutibakanga an nagasiketa kenya ni ti hakilante akentini wi nagasinia me akente tini fo kapiwi nkena tini tampile sine lenki mpage nya tampile do sina bane mayirigi 2025 ma hijranga wujine komona rati tanrate de sino tummi nati nguyinga ni tampile sine fo ke fi nguyinga lenki mpa tampile do sino filli ma fo ke fille mengui anya tampile do sino filli manya sino tummi fo yambege aganani serebe kallenga nani nan tambire yen no duna bire yen muma anne tanjike sine ya birana serebe gananga aga tanjike sine ya birana kenyani alli haqqanga kebe nyano dunay ando allah anganani tampille do sina bane angana ri tampille do sino filli fo bege ya ma fo kefeya wallahi fo bege ya bana fage to anda sino segia adinya to sino kebe angani tampille do bane me angero sina kurumbanga ato anda sino segandan korenga fetene keta makenya fe serebe garnantina anniversaire nya fetene na nyagala kefingui ay abegeya angeni ko ana hakkebe nyam korene hakkebe bira anagasi bakke annan qawana duwaju annan qawana na duwaju kella hala kalle ade fosunte bana annaka ne tahu ibe gana labutu an kallaya andani nganda maga alla butam bire yemuma an kallaya agana linganda ma siro wallahi kallentan tokono nan tan siren agana linganda bono ofrawna mo wallahi kallentan tokono kalle ayani alla kawafinga gelli kawafinin pogore na adamarum mun korndi anya renta gede kallen kibaren ko sura be no qur'ane are ko tun ka hun soranye ati suratul mulk are ko kenya no gati تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الله خيرين جبينيان كان الله ني تنكاو كي مي حقيقه الله بيغلنجن كاتني تنكاني اني جمانين بانيا مرنا تنكاني كو كمبني جمانين بانيا ما كمبني ديبن بانيا مي تنكاو المطلق الله خلينا نديروغا يوم القيامه الله يغنغون دبرني لمن الملك اليوم كوني تنكانغا لن كانغين جابين تنغات سيني جابين تكيتين أي منيد جابي لله الواحد القهار أديكو كن سوراي ننتلا بيغري كالين تاكا كالين نار فوفو ساقين تنتنين أنغا فانكا قبي فوتونو أخين تنتنين أغنا كيني كوتاسو نقول نكين تسوتينيو مام بانكين ينمي ألا انتغا فوكي تانغا فوتونو يغان دينغا قبي أنغا يغانا أخين تنتنين ألا بانغي أغنا كيني ننتان يغان دين كمبي خاري غني كتنين فغال لغو منارا لقانتي ينقنا anyeme akoy fayndi ngake atu intenyen anda kinye yare kente berin adondon tenyen man taga fo walla jinga kebanga minni dunay ajata tenyen aga nyeme kotasu inan kumen paga dina tigiro nante baka wallah ante yankana kallengenari ane kesu kutwa aganari agolli fana daga deberin anan to mbakanga kenya kaneta to kande nyirane to koira angana karatini manne ide furen meriba me waya togonto pourquoi kallende togo ke begeya kare furen ngariba o me salli furen ngaba an togo mbakeya an kake kallenga nari ntagatini tunkara ninka bade mpatele bade no kunya manni togo ngele kallenya laga ilal an yaqu igani warisella itini furujanto nyani an togo begeya allamu ina tala timeni an togo begeya
annabure intetini kati nabure tini khenya kame khen tagan min hande ke tampiyo suluber kallengeri sogon bana rasutu bakaka an qawasirna simanna ken kalleta ko Allah kom corona me terinka Allah kom an qawa sirenna ken kanetahu ne kallen kanetahu no kammo annabi de kenya ko yigondanga alayhi salam anna kanetahu kammo minitini filli serenga na nyanga na nyamulla na kallen kanetahu kalle Allah ko musuru saman to bege dangi daru iti wallahi sire sunte kalle simmana serente kalle simmana anga baka sere keta serente kalle simmana anga fokongo sereda serente kalle simmana anga sere torono serente kalle simmana foga dikanga bawni anya tunanti kalle nyana sunyamana kalle anga simmana to nema ana nema ke tubakanga Allah kuma suru saman to nyikenya ko ngonanti kallende duna daga membo duna dun ko ade duna tubegya ngana nyige ngana simme kenteleger ni kallende ngutubakano gonye anya fa yigere lenki anna tiye nyiga anna selinga nyiga me khumbena an ka to nyani birade kudu nyana nyigana khumbena nga selinga nyigana mobe na kusura mbogo khote kudu kana kusura mbakan ko tenga kundunya am pay birene lenki khumbena ka kefni birade nyai angana simme kalle lixiya ngana nyanka mangana simme yiruwe nyallini bawni kente legerni kallenne bakkano na nyamana ya angana ni yiruwe ante yadana sinona kallelli na nyama annabi ande ko alayhi salam nanti akthiru min dhikri hadi min lazati besuna simme kebe ga daga mille mum patana soro mane meneno projet ni ngimega iyamulana ya nganya ntengeno namba iyamulana ya garunya giseretana ni andi sagan soro tana lotia ide kanin taga sorotana ne kani kutimandi ide urufoni ngobo sorotana ya ngurutia a akhi yogo nyino tanyi ko nan daga kara ga telle yi ari bien pen midi nyana gan kawa baka faransa men jangi daga lakken kongo pasoro ngi sakka kara nga furenyen kallen na resolution te ado mun no kapalle ma o xara lemma suga domey sudan alante jida soron sudaga wanki xara lomo atinta yan kana jilante jida o dukta falle nan ton yille on daga kanga o daga to kanga ati qadin duga imme nguru yille ne nalli nan bore nan kara abaka tanzania dukta kharange nga fil jamia kalle ngana resolution sunte me arinan juya akane taw ko men ngana nyamulana kalle kane taw an kanna alla ya inna lil muttaqina mafaza allan kanna nan kisino kumbene allan kanna wurege ni kebange to tuwano nde se fenge ben ko na kofmey fo warande yimbe na kebe kan kisino kumbene anyan ken katti sadaka bagandinya ken na nyando yimbe na kumbene yawmal qiyamah an katti sumpu sollinya fo warande yimbe na yawmal qiyamah annan duro ga baka wandi haqqi he fo warande yimbe na yawmal qiyamah walau bi shiqqi tamra qaraga nanya temeri kette nya nan kembire yemu ma temeri ketti bani anan takke akara fillo anna fokine yogoy kudo ken na nya bereta warande yimbe na yawmal qiyamah serebe gana kon Allah wa kisini yawmal qiyamah la harakan nda jote Allah kannana aw kisini yawmal qiyamah afillandi to nyongunde serebe ge didu kisi bakka to nyongunde nga yawmal qiyamah wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawmal qiyamah to nyongunde manyangale to nyongunde na legerinte sirono sere ya golle be golle ngeni to nyongunde yogani fillan kappe angana kara kam magara nabi nyimme nya gana nyangante kisini yawmal qiyamah sire suge kara fillan kappen kamma kisino kuntanga kanjon den tono nga yawmal qiyamah kuda nabi nan kanjon dan alayhi salam anani fillan kappe gan tangollunga listin sikana yawmal qiyamah alla no qulahara listin sikana no nga listi yogono alla ante yampana yimbe nyan yogono nga alla ne tugadinya de berini foyeno nga agana linga dana yampa agana linga dana nagati listi be agante yampana ande fillan kapenga na jofallay ande bono genendi dua bawni fillan kapenga na golle sirente ni na magana sunya na khafunya kenya na problemu ana sunya na gelige lan sare ko tabe wa wajadu ma amilu hadira anga sunyi ni nonga anan golle sona haba'an mansura fillan kapenga nan annabi nyum mon qayti kenya ile jagasedi seconda annabi ngare kenya kanjon den teregene sire suda angana ni fotana batalla ge fandege jofalla amde bono genendi dua ken kamal lan tan tugana subhana allah bani falle listi be tugadi ngade berni ande wandi haqqe ngana jofe
ande wandi haqqe ngana jofe khumbene akama mayampa Allah haqqe fere Allah ni sagana meya annabi alayhi salam atagay muflisin tun kayimmato kebere sallunde sumu ngarini ha wandi haqqe fumude papanga afumude mamanga yogonari adin kajafia ayande yagu ngere ngare garenya tifinga ina fota gollu siru nikini ina fota gollu siru nikine yogonari ade ke ferenya jogo ayande turi ngere ayande korote kafiri anda tonkina modi ninde domani nde somani ayande haiba ade yagulle ade lebulle ina fawtu bakka kenka agolli siruni kinai annabi ta'ala salama togni kundunyai ma gollu nganyeme haqqu gumu ngono ina fawtu haqqu gumu gollu buru inira kama ina sedi imbenga kellisti yampentono alla ne sagande nya de berni komonde menaga listi sikandi junubu be ganani komendo alla naga anyimme bane do alla andali Allah dangan hayampa aganali Allah dan Allah jabate kenne Allah nyameri en nogonya subhanahu wa ta'ala wala serebe ganani kallen kan taw Allah kan dangi palle annan kun wandi hakkenga dire sunge ko mo yagarem bi do musine hakken batte sakitande hada marenga kegana jofeno kenya na Allah ko mo surunya ko ngonanti ikunga nani kalla aganani tanyere hakke agano nga agido Allah yana ha inte kanna Allah ni ghafurur rahim kayekanna haqqi bane ganani do Allah ko men rage ma yam pay ma daga yimbe ngado kembatte ka kon wandi hankunga ada gane nun tanga bakka soronga de saketi serebe gollenge na soronya lebu na soronya haiba na jikku burumbangandi soronda ante kallalla ge mallebu Allah ko mo sinu samante tuwana gore ngeme trompe ibn sirina adama ko nanti ide musoyini yogo nanti gologo nyane na lebute ti tanagate sine falalla re gologo bagandi ari lebu ari ara ime karamalla ge bagandi ay riwaya nga imam maliki de ko hasanul basri ko ngo nanti de yogo ni wori lebu menya mais il se fait soron kam magi lebu ime karamalla ge lebu li asuga ko ngo yogo ni no lebu nyani ya bangi so khadi la kallaga baka wandi lebu ni nga alla di suturi mi ga kala seremi lebu ko lebu ndem manyanga de afetanga na fosu mugo seran ke baranna ko la tuwanu maga hari tanagate sine falalla la lebu nute lebu ni yogo ni no ibanga nga sasan kisima gelantu bunne parce que andal la kenya rasul lebu na nabi de kenya ko alayhi salam seresu atira konal seresu golle nyagen na arim pi bure muru na bangandi soronda tannan ta hutei Allah gane malaika nunya walla dan batte gam pi bure bangandi ina su bangandi ne anke kella ma ankan no lebu be ga man salo angeni ne réseaux sociaux kam ma ko bene parce que andal la kenya rasul lebu mais seresu gedi duraga nyimme metimme ide murni katalla ko mesirego man nangante sere lebu anganta fi bure kongo timme dunga nyimme da nga saketi ngilla kallono seretana nyimme lebu ndinga sa ibe gana kummene kallen kani tawu tan sugule ne tan nyimme yayi anna soron togono wa illa ngira la kallo seresilwe bukara jikku gona awran kilo ante kallalla ge malle gute ndeke nti tuano nti ide yego nan soy nan takambe ko sante ide ko soronda katanma kambe ko raga kun alla ri kambe ko so apre tan ngate sine ke digame ko ngempal ti kunye foyo go walla ikanna igana ko alla meri jarebite kenya ni be gana kallen kani taw angela to bakas to nyongunde ngante sere su torono to nyongunde manyanga de to nyongunda ngana Allah khiri Allah ne nyumulu ya gare go domuno ma yugo kase go do mu gare nya tipi saadi ibn abi waqas ya de toro adalla nyaga kamma duwa ngusi kallaga nawu imputunu Allah ganne fitna na iwi no agere gare be tifinga Allah ganne aqabura nyani kan no ke yugo Allah da wi imputa khasonan qaso ya tenge ke fete aga telma ge gaso nyuru nyuria aga yankana na yaga ke suberi wangana ira mesi ti serenya ko antaka fo walla afitina aga na yaga nemu ko malemina mbutu na urna aga melnya gedi kase wanya kan ga kono ken no nyaayon kinge tere tonyogunde angana sere su tonyo aga na Allah khiri har kafiri nya gena Allah ne nyumuno angira ande yogo fa wuya nya ko an sababu nyani de yogo diro mum pay toro ende fe khande fa ben nabure nyiga falle na nyagami de khande fa ben kanteru nyagami ya falle yogo fayno nga khade yagun site debe mu malante bakka ga telle nokko tawanna Allah duga gana Allah khir ankem pay khenkene men dal akhir Allah tinna nyumuna walaw ba'da hin serebe gana kallen simmana kane tawante nyana to nyundan angela to no bakka wandi haqqunga angenya Allah kannana angena filango bondin ange sadaka ngo bondin wala na kallen kane tawo kiyani o nyagali
biro sangnari debenga angede wor o mani ya gebengeni ado fa o ko na buccunu fonnan kay ko khrisu ko ni duguta alhamdulillah idi wakati su debere me khrisu hakum bene dere o ya on tunu halamun koy o gede wor miside nge fogo fonnan kay iyaga wuru do batte miside nge fogo maniya kanata alhamdulillah hakum bene jikken ko lamunay kangana lamunu nyawori ganyana allah kutende sange nyai tiktok nin kamma me kende me lebunde rege khorahu ko min almam ni mbakiyade ay khrisun konon dinagi jotindi ologide wor fonnan taw nyagere misidem paga alhamdulillah wala kaya nyomara kallen kanita hono kammo na dofondi o daga sukuni o almami ngere al imam ibrahim tunkara insha Allah taala ayerni taghfilande mutu o alla nyaga alla ganna gollu kuragana ni wara mawazinu hasanatin yawm al qiyamah ni ya khalisan liwajhi Allah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على الحبيب المصطفى محمد وآله ومن والاه. أحباب الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودا تونكا بنانتي غانا ماما تونكا كيبي غرا غانونا مي كبراي كادي نانغري تونكا بناني ميكانو يغوني كيغاني ميسيرونغا باوني انغوم دانا الله دينغرانون تو ونيان قوتين كاما دغا ميسيرون دينغاني دينغرانو بينو غالين الله سبحانه وتعالى دينا دينغرانو جوكو مانتمو مارمو كوني ميسيرو كوايا ولا نياغنا الله نا ميسيرو كورا nu sabatindi nu taganda nu tugati khair ga badu men denga e wara tunga bananti ga nan challe faren kama nema do kisenga kama ono odebugumu o almaminu ono kunyinu nawari ewa o sagana jamantu bismillah kenno ko imme debe nya yere o ko tunkara nu debe yo kagoro nu benu go yere onatu nanti yere ni kusataya a fierto ngomaga yo na kenno khonko alla no sahaba gemngani e wodo kharma wonon ka kunyi kubenu ga girdo batte geli koina na nagane ciji na non dar sulteringa mudiru ndi jama nan chagerni ere gadi alla no rutuga na khair ga badu men tenga no su ko man tenga o manu o gira nyaaru kubenu do girnan kenne ngomeya dine ke na ga maga aga nda sigi dine ke alhamdulillah defu nganda kita ka ngasiri joje ngoro mondingranga شيخ ngagiri kebe konne jazahullahu khaira alla nuratuga adu jamaho goere onari taliqunya honne kebe ko concerne raga digamen jongati kebe ya kallen kane taawunu kammo omarmu kalle akane taawunu kammo bawni kallen ni joti hinyai ga kallen bureti de kallen ganyi ni kebe kamma kenya bureni aya wononga nasigi ken kam honne sura de gotini suratul luqman saranu ho goyre lemmo ho goyre o ajunga ga suka mantenga gana sura ke hay na hachari na nyiga sura ke no gondi na hami kita sura ke no gondi no khube gononga ga gama ha mo agana ki yogara mo nunga una ala banda gada nara jonga lagarenga nasagirni kani honne dingira be gono Allah gati subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور عمر مالا نور صحابة جمدي قرآن كي هم موسر الله ناكنويا بيغا سيكي دنگرا بكما آية بهايغا لغاري ساسا تنكبنا سبحانه وتعالى على آية كي جونغ مسلا من بانغري على هرم مرم منشواغري أتون كانوا كوتا كبه لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا دونا كديره
سارنا راي لمن هنا لم راي سارنا نهنو مارمو كير غبدو من تنيني nga kota wononga kota khore kota kebe ku garantanya na maganta tallan kannanunga kena ganda suratul hajj jongare ballara gungo de ko nonga kadide ada yayi honna sa ko non kanu maremu agara kebe ko rosuno kilun to kendi bire kebe sarana wanta suron lemme wanta suron saranai maganta tallan kannanunga Allah raken ka kora fi surati tur walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء الآية أنهم أنه سوران شارنا جلدنا ديري القيامة قوتانا نيقان جوناني والأكس صحيح إلى كونترار وسي دوغتو أنن كانوا الله أنن نقول لي الله غلن كما الله غير الله كان كي قرانا نوتي برابيري ada hinu karagi ko maremu atukum pinu karagi atatu awuni ki Allah bana maga hinu ku karagi di wa mudunu jaman chu maga aga suna ken no qore shashin dabari hinu ku karagi nahanan bane ko ado nahilandin ka ko kebe go kallen no kon concerne ne sikunuku asuna daga ken mundu siri Allah garajo ngati kebe yati inna Allah indahu ilmu sa'a dura gille sheikh ndaki diga men no ni sasa barakallahu fi kebe garati nati awa dura gille kabakati e walla rajabe rati kammo agara jabu be ko Allah tikammo ati dura gille wakati ga tiken to wona Allah bana ma o ko tantu malonta ko tantu eso dina gure ko tantu malonta sirawatu rewa malla jimara haruna kagoron tirgenga wo genja buntu dunago gille ko tabe maram kentu intende de walla yabo juman ko tanyani hadisa santunga kama faninga da kebe ko sallallahu alaihi wasallam ga kan ko ta banani Allahu alam kan wakati banani Allahu alam ko take ke farinda ko hadisa laban tendingani kenyani Allah da kenu ko koyre dunago gille hakkat kebere ada gara hibe tana ko kenni kan banaya darna suko tartibu ngade agara nukhube konanti wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut ati yonkiranti ho hontatu yonkingo bakka dingara be ngani an yonkingo bakka munye kebe kama Allah banana kento subhanahu wa ta'ala yombagara kusiki kuhilliko sikobe ga to inshallah o amdono jamma maga usuno durgoto na kunci kono kumundu aw nyana sabawi o hokka parlan kannena ngodi ga mel gardi nukhube o maremu kenya luqman al-hakim haringa mara qissan ninti mara so luqman khabarendu luqman gara gongonde be kinire menga agara nugurun kullu be kinire menga kenyen ngati kinuko aw saranun nahana awre mun kan hana bana kengara nugurun kullu kini ire menga agira kenye katire menga lemmengo hokitadi sarana ngir takken kito maremu gelle aya jongane Allah megara hikma kini serenga anta dangeni kendingani haringa masa gano ngom dara khube ko bini be agarire menkri atara ya bunayya innaha in takum misqal habatin min khardal fatakun fi sakhra aw fi samawat aw fi al-ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir umarmu onkano Allah gara kebe mu do ma subhanahu wa ta'ala luqman gara ibe munire memma hana ni kambane ya ada munda ma nanti to nyonde manyare sheikh nda kenya kidiga men no ngani bana gati ire men da rakhir ya bunayya ada khirti to kibe ne to sirenga malla khirni mo sire na ko ire men nan ta khanu nyana ya ada ko ille men nan tingorni kibe kanda ampi na unyaninga nta munda tora gan kita kun mo ngana ne kengo bane ta alhamdulillah aw gemelen men nyimeya atada ngani hay jurumu to nyangunde mo bedi jurumu hakka be gayi hay mudana kenya kirem men ngani atillemme atana tutto nyaunde kennenya agaya mo andaya misqala dharat min khardal nyay khardal ngani kebe haranda yilli bene hunce aganya ho hoya mallahi gal lo hakenyi meya atandanya kemme hakiyai angara sere tonya kemme hakenyai keta awun tenna kampatu nyeraya malangunya patu nyeria malana gidin kummenya no ngani ay gidin pena na ro ken no ni na hondi anya har kenya de القيامة كوتان الله دارينا سبحانه وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا
الله ركيم سبحانه وتعالى وإن تكن مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسدين سورة الأنبياء نقول الله روارك الله كنا كسربي راتون يومنا نقونا وراء بنا تنتي خير ترمغا أن عندك كنتنا كما بلوني الله نورا كسبكين ada kiran menda nanti to nyangunde nganda mogomo aga logo mogomo anda honde kamunde malangu nyampatu nyeri malago dingira sudi alqiyama ko tanga Allah darinya serebe ndake hamu anga kilin to kanduri anga tun nanti jaga to nyangunde manyade maga newu jurumunga nanta gabeti maga kawa golli sinan kana nanta gabin ga ai Allah subhanahu wa ta'ala ana sunnom ko hayni hibe ko sonno ko non Allah na kinya tugarin kin tiken no konye kinya na Allah garamu do maati wama umiru suratul bayyina no gondi wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din Allah ra khalasi ke bana mun do mo gomar ngana ti khalasi bane hetide khalasi ni ho khore nyai kinya ni nadiga mel ga no maro mun ti gollen taragene magante shartun hilliya kono simmani kun shartun hilliya kona bane ko no dangani shartu hanan ni ko kankai Allah nta ko men golle la ganan ma shartu ni hilli shartu hanan ni kamba na kai aywa ngani siri khalas barakallahu fi illa ni kamba ne ya aywa ha ma hamwati ما شاء الله فارين على دبر مغرب صلى الله عليه وسلم المتابعة الإخلاص والمتابعة أمر في سورة الكهف الله ركبك سبحانه وتعالى الله رأى ينكرا قال سورة الكهف لغارين بين التي فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا توانو نكو شرطنو اللي وراوتبك هاكي نغني باونا الله راكو كي نغتي الله انتبكو من قول لله أنا ما كشرطنو اللي انتميع قل لنا نخلا سنتنا الله دا أدو قول لك إني فارنك اللي انكما صلى الله عليه وسلم هربانين دا بانين بتا الله انتارغنا سبحانه وتعالى سير الله إني أنا برنويا أو قول لن خلاص إنني غانا ينو قول لك إني أمغو فارنك اللي صلى الله عليه وسلم كين قول لن تارغني مالانا قول لني قول لي سير إني فارنك اللي يقواني صلى الله عليه وسلم ما كمان ما نياتي الله aranyati hada maro mun konne nyai barajen tagai kinyo no suno na ganen chiti ku sartu hilli an na gollen dambe ho nyana an na sartu ko hilli wara annu haynu jagasiri ngai ke golle be nyana yalla khalasi ngadi wa bane hillandi yalla golle ko farin killen kam sallallahu alaihi wasallam tayyib gena kan takin kam tanna to gollen bon Allah no sahaba ga ngani Allah no kisbaka kenga walla nyaga no gollu ko Allah no khalasindi na gollu kusunya koy faringa da nyama wadi sallallahu alaihi wasallam har sona do nyo khir sunna ngani yere Allah no yagen dal ndude na bugilla no sanki no do ya ko benu ko fata Allah pinno do Allah nyam poru maga Allah nyam poru maga na jannatul firdaus ko do ko mantenga golli siri nyanga na ho gononga nangiri gelinga nenga na lawra magode bane ya seri suka hebe bugandi seri be no ga wi sorondenga hibe no ga golle be tananya ko benu ga roge mo kharle mo karmo no do karle mo Allah da gollu ngari walla nyaga na Allah na to mun na tikino da gai Allah na to mun nan tikino rai to ke be na Allah to aunga to ke be har nyogo do nya na gada ken karle mago Allah na ken ndo daga ko man tan ngani hada wa sallallahu ala al habib al mustafa muhammad wa alihi wa sahbihi wa muqri al quran ma'a muhibbi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh